warahmatullahi wabarakatuh. Ulun handak bakisah, judulnya Wadai Apam Urang Kampung. Didangariakanlah kakawanan. Di sabuah kampung di pinggiran Sungai Barito. Di kampung itu malastariakan bahasa wan budaya Banjar. Dari tatuha sampai nang anum, bila bapanderan mamakai bahasa Banjar. Di kampung itu, bahasa Banjar sudah manjadi budaya turun-tamurun wan jua kabiasaan sahari-hari. Tinggallah sorang babinian nang ngaran Mak Janah. Sidin ngini sudah umur setengah baya, rambutnya ngitu mulai mamutih, tapi tangan sidin masih cekatan banar. Mak Janah takanal pandai maulah wadai apam, wadai kukus bulat, halus, harum, manis, nyaman dimakan. Kada pernah gagal walau musim baganti. Risipnya sidin warisi dari mama, nini, nininya ngitu. Sudah turun-tamurun ratusan tahun. Kampung ngitu hidupnya damai banar. Urangnya di situ bagawian di pahumaan, batanam padi, atawa maunjun di sungai. Mun sore, kakanakan babukahan di titian sambil bakunyung di banyu nang jarnih. Pagi ngitu, Mak Janah tu bangun sabalum ayam bakokok. Hari ngini di kampung handak bagawian gasan mangatam banih. Tahun ngitu banyak banar, ujar adat urang Banjar. Tiap kaluarga harus mambawa wadai gasan dibagiakan di balai kampung. Mak Janah handak maulah wadai apam, ujar sidin. Apam lain sakadar wadai, lamun lambang rasa manis lamun urang bakukumpulan lawan bakakawanan. Apam ngitu mun dimakan bakakawanan, rasa manisnya kada kawa diganti. Nah, pas hari bagawian mulai, kampung rami banar. Wadai-wadai banyak banar. Ada wadai cincin, gagatas, bingka barandam, sampai kuih lapat. Namun, wadai apam Mak Janah jadi parhatian urang. Karana urang tahu rasanya ampuk wan manis. Di balai kampung, urang baduduk di tikar sambil makan bakisahan. Kakanakan banyak barabut apam. Urang tuha mangopi, seorang tatuha kampung bapandir, "Bubuhan pian tahukah, apam ini mun dimakan sorangan manisnya di ilat haja. Lamun bila dimakan baramian, manisnya sampai ka hati." Ujar sidin ngitu tadi maulah urang takurihing wan habis hari ngitu kalu ada acara kampung, wadai apam kada parnah tatinggal. Sampai di sini dululah ulun bakisah. Nah, tarakhir, ulun handak bapantun satumat. Amun ada sumur di ladang, bulihlah ulun umpat mandi. Amun bila ulun manang, Bulihlah ulun tampil lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.